Entro? Entra, prova a entrare un po'. C'è scritto lì? Vabbè, a fare pipì. Azienda agricola per inserimento sociale. Mm. Va a fare un po' pipì, fermati qui. Ok. Aspetta, più avanti che non ti vede nessuno. Aspetta. In mezzo a questo arbusto. Qua. Eh? Io C'è sopporto. carta. Sì, da voi? Mm. No, negrito.